parece a mí? Una semblanza perfecta, Fonsi. Gracias, Mr. Félix. Tenga, Mr. Félix, pruébesela usted. ¿Qué tal me veo? Guapo, Mr. Félix. La puerta. Yo abriré. Ya está hecho. Hello, maestro Cilindro. Hello, Rock. ¿Conseguiste a Poindexter? Sí, maestro. Lo tengo aquí mismo en un saco. Y ahora sobre los $200,000, sí. Luego, Rock. A los 1900. ¿Ah? ¿Usted quiere que los ponga dónde? ¿En el cono que vas a llamarte Rocket? ¿La gran cacerola? Bien, estaré. Será disparado a los 1900. Ok, estaré allí. En el cono de un proyectil dirigido. Debe ser un buen viaje. Rocket Control. Aquí viene Poindexter en el cono ahora. Y con su supercombustible para fortalecer mis aviones cohetes, conquistaré la Tierra. Ah, Poindexter, al fin te he cogido. ¿Qué te crees tú eso? Félix, tú. Yo sí. ¿Qué es eso de arrastrarme todo el camino hasta Marte? Esto es increíble. ¿Cómo te metiste tú en esa bolsa? Como si tú no supieras. Tú robagatos. Y ahora me voy hacia la Tierra. ¿Te vas para la Tierra? ¿Cómo? ¿Cómo? ¡Hey! Hello, Rock Bottom. Este es el maestro Cilindro en Marte. ¿Estás tú ahí? Hablando. Escucha, pedazo de idiota. ¿Cuál es la idea de mandar a Félix hasta Marte? Félix. Pero maestro, yo personalmente puse a Poindexter en el cono del Rocket. Bien, pues recibí a Félix con máscara de Poindexter. Máscara. ¡Ay, el chiquitín tan... Deja de hablar y ponme a Poindexter de verdad en otro Rocket. Sí, maestro. Ese Rocket sale a los 2300 y está seguro de que Poindexter viene en él. El maestro Cilindro quiere poner sus garras en la super fórmula secreta de Poindexter y alquiló a Rock Bottom para traerlo a Marte. Pobre Pointsy, no tiene oportunidad. ¿Qué le habrá pasado a Mr. Félix? Él fue a contestar en la puerta. Oh, ahí tocan de nuevo. Una cosa es verdad. Esta vez no es Félix. Y me gustaría salir de esta caja de píldoras marciana. ¿Ah? ¿Qué oí decir marciano? Martín el marciano, ¡qué alegría de verte! Igualmente, Félix.
suerte que andaba hoy con mi cápsula cuatridimensional lista. Te voy a sacar de aquí. Gracias, Martín, pero estoy preocupado por Poindexter. Oh, sí. Está supuesto a llegar en el próximo rocket de la Tierra. Tenemos que actuar rápido. Ligero, a la cápsula espacial. Próximo punto, a despegar. Empujó el botón. Félix, tú. Sí, yo. Soy criminal. Ah, tú. Oh. Ahí se va. Todo el camino hasta Marte. ¡Ey! ¡Déjenme salir! Poindexter. Lo siento, Ponzi.